Regional Party ke do anching room that si ke me pusi CCU tum kachuningri. Union Minister Amit Shah wang det pen hi thi rue phi nurak aklamalong kapang tira sai kedeng. Congress atum ke BJP aphan kapar MG aphan ninghang he pusi Daniel Teron karbokpon. Kardom pini prime time bertalong pen nilisa mijir bon kilingpi non arjuik tha bertang ton pen. Non kewangji Assam Assembly kili kahut regional ratcharia song ke doan eklaivet do pen chingrum ri pulute BJP song aphan paremun edaji pusi CCU atum pen pini pherang ke mailong pangdakpon. Pinya da porphai kepmalom sorkari rongasar asa hemalong convening committee for unification asong atum pen pherang ke mai kapadupon. Bangso Pirangkia Mailong Kapangdakpon Regional Ratcharia Song do Anchingrum si BJP Sorkar aphan parem unji. Ilitum chingrum thek thepulote ilitum ovi thong keplet che song seta longun epusi saising rongpi ningjepon. Pin lo pote la banke kache thak lo pot lage ekais da hene ovi thong kep da hene lapen alam sini chopo sta bang chari chalom ke BJP Sorkar do National Political Party do masi na chari bom. Lasi non apor dola ni kep bak dola lasi epesil se song apen ezisa song alang tum hal so ning chiru pen alani tum press through press media zeli tum chudiri lo la so alam klar alang tuman nang pisre ke pani tupan churi bolo non nili tu ko pangrum lo ma ke jasebet sia song dum sino ta chingru rei pen la ke chingru rei pulote ka ke khai ke mentuneta la National Political Party lo BJP lo ala leo ke cari bolong lo bangke hayune ko bangke ke pulor bangke jakasa song to bocolo lasi nota jakasa chairman tadu lasi alang litung pen apa bangke nota pangdade lang pangdade the bangal hello Nilitum jakas lake ratcharia song bangke kali setame nilitum akemang setame khaila pen longria pharmanlo lapen regional ratcharia song atum akaching rumalong nilitum ahin pen ke thang ke kham ke ave pusi jakas chairman khorsing teron pen ningjepon pen la regional party the one regional party pulo regional party pusi maximum dum je ASDC da pulo PHLC da jipulo la se alang litum aphan kachuningri CCU pen kachuningri alam along makeni litum da chedon non makeni litum jakas ke exactly it's not a political party it's a committee spearheading the ongoing demand for autonomous statehood so that we have a standing resolution to take part in active politics, that is electoral politics. That Allah saw standing resolution bangke do. Lasi nilitum bangke we are not averse of unity of regional parties. Regional party atum isi ning isi ke do la pen jakong isi pen kachi song do na long bangke nilitum thangka kham keve. La pen la bangke kenang son nona por bangke. Jong si la Karbiang long la pen di mahasau inglong aswat ma interest jong si do thip nai mesen nai pulong te la regional party pugachi putum ke do ana bangke ning isi ke do si ke nam sorlo pen ning isi do ek nang ko la pen pu son si do akor sita me thipiklo sita me dolang asi alang li tumang bong wala re Halapu APHL sia song pen ke chingrum rate ke kumantuneta matha the kaching room jia phansi kedam tang surihini ra inkoyaning kan chitia cheklo radamai pickup adahut Karbiang Long Autonomous Council along ke inglong so that si vote joklong cho jipu kaning jeda khayarat charia songa tumpen anke chingrum vekpu sita APHL sia song pen chingrum thek thelo pule ingthin kachepa the jia phanke kali bonta non tong se kot pen kopiang deng pen si kaching room thek jipu ke asap so kasik sak do kok tai jipu si APHLC lam jai sarpo angtong in tipen CCU to phan lam voi chipidun APHLC asong pen pini lam thek chipiji phuthak lage hala CCU tum pen da non Assam Assembly election along da Karbiang Long lu
regional political party atuman chingrum si eklaivet si dak election chedan do nei pulo hara bangso akamatha nilitum ta song hin pen ki aman pilo ka chingrum nang ji pu nang matha do tum ana phat ke nitum hin men ta man pilo na pen proilo setanon election a poro vote hala kapre ka song tum pen ka chingrum nang ji pu la bangke kaning ji joy ke sita ka chingrum nang ji pu tang ke dak ason ka matha nang do pik la pen aklama long bang si chingki ching bai nang dai la pu itum achar pen chingrum nang pu la son kamatha ke how dak aklam long dili pu tang te sungkrung diti la sinol election a poro vote non ke nomination ta itum nomination paper ke jopo la si ka chingrum nang ji po phan ka ching bai nang ji ko ana por sipi unlang ban itum da la bang ku thek the sita chingrum ing tung te po bang ke ni tum hin ben da la bang ke ning je je la pen isialam non pini ta pinpur nang ko po ASDC phan itum ka do beta regional party po si kroilo la support si ke damtang surini ra ing ko ning kan chiti achiklo sirke pan ni itum song hin penta lampang dak lo lam kapang dak la puen lo ASDC asong la pen regional party pu ka chekrong tum an mate lang tum ka chekroi ana bangke jongsi APSLC pen kamatha pada ke mangalam dakar biang long arlo long ria hem fu ke lage kar bi le pen ing long so tum hen lo pu mathat thip atum la pen rat at hengno lam ke than rat at hengno lam ke pon ke than ki muma long sita me kar biang News report Roshan Hanse, Karbi Anglong Live. Kedam thang ni phai ingkoi rapor ni denarong nurak aklamalong Union Minister Amit Shah ke wangahut lakni so se araratum chetong dunsi aliralon pidunlo bonta mai judera phi adimaklong along kisa urabangke matha pon kranga jok kapangthir ponjia phan siding pon pedetsi pasa ur tursi bikoklo aho kedam thang ni phai ingkoi rapor ni denarong along Union Minister Amit Shah ke wangahut rat kapangrum jia phan pura sai ka chutke long le along pathiponlo bonta mai jude pena phi kopilo ki bidekang radatum chinima aho Amit Shah damde pen saikatik yelong klamalong ki bidekang abangke plastic la pen gojal vartekang chopen akaprek thang tawe aho Kaduka ve chiri pharuner ke pahidia longle along gojala pen plastic ke vartekang chopena jok longle hem putum kaningri hangjo hang hai thekon long সম্মানীয় গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহে এই কাউৰী পথাৰ তথা ডেংগাঁৱতে আহি উপস্থিত হৈছিল ইয়াতে বিভিন্ন জন মানুহ ইয়াত লগ হ'ল কাৰ্বি আংলঙৰ গতিকে ইয়াত পানী যোগান ব্যৱস্থা আছিল পলিথিন বেগত অন্যহাতে বটলতো আছিলে ল'ৰা ছোৱালীয়ে খাই বৈ কিবা কিবি পেকেট চেকেট ইত্যাদি পেলাই দিলে এই পেলোৱাখিনি আজি আমি ডকমকা থানাৰ লগতে ডকমকা থানাৰ অন্তৰ্গত যিমান VDP আছে আমি সকলোৱে আহি আজি ইয়াত চাফাই অভিযান আৰম্ভ কৰিছোঁ আমি জানিব পৰা মতে ইয়াততো বহুত গজাল আছে বুলি কৈছে কিন্তু গজালটোতো আমি বুটলিব নোৱাৰোঁ কাৰণ আমি ইয়াত দেখা নাপাম গজাল আৰু এইটো চুম্বকৰ সহায়ত উঠাব লাগিব নহ'লে গজালটো এনেই ইয়াত কোনো বিচাৰি নাপায় চুম্বকৰ ব্যৱহাৰ কৰিলেহে গজালটো উঠাব পাৰি Bangso adimalong keter ke air thekon long si pini dongmuka VDP Klembang Jirpo NGO lapen Dokmuka Police Station OC pen Japonsi Police Klembang atum do anchelang si denarong nuraka klama hidia jo kapang tirasai dengpon Biak kung along lapana keter ke warcho dampri damprotum ke thek long abang ke isi litum karbang long atum sitam be terak me alam labang salam pen mathasi pini nilitum dak Polis asai kia tumpen lapen WDP ke klaim rap pada teman pen hede tum jir poin jo tumpen pini chelang si pini labang so sai ke chutukia klamalong ki pachibung ke thek long pen ning reng nodak sedili tum dak pini kadok ke chelang pet si wang lo lapen don klaim bom lo halapu hidia long le ahem phuatum inut bangin yang bong hidia long le kachi buijia phanpura
Karbi Anglong Autonomous Council pen ki pipon atangka setame kachilong bangwe anchot kalisi hidia jo anta gojal rikte kang tulang laki mo pupuson si hai kachubai mehelang maputa longle hem protum pen chimin pon rinti Dena rong pen Bikrom Teron Karbi Anglong Live Non MLA kili ka hut ASDC pen Congress chirap rapet nang pu Congress atum ki kroi kroi da bangke BJP phan kaparem ji phan aning ke hang he joine lu pusi ASDC pache thang chun bang Daniel Teron Congress phan karbok pon BJP phan ke kroi kroi song do anjong si chingrum pet pe pulote BJP phan paremon e Laso joine si nilitum ASDC song hin pen ke non adihu MLA election hu da bangke chilang rapet nang pusi Congress phan lampalelo Sitame Congress ahin pen ke kroi kroi dera bangke BJP asong aphan kaparem je aphan aning ke hang helo lapen Congress atum nona dihuta elong MLA constituency longta hai he anparta ajahak LA constituency long Congress pen BJP angbong arlu pen lam kache tondo pusi nelitum kachini dam pusi pherang ke thengno ASDC pache thang chun bang Daniel Teron ningjepon lapen nelitum kapuji ke Congress is having a tacit understanding with BJP in some of the assembly constituencies. La son se nilitum kachinidam la theglong po aporten la se langso bangke Congress tum ki chokche join si BJP panat ma parsai ke thuk se nilitum la pen APSLC Halapu APHLC tumke non anta election commission along registration avelang lapen NGO tenga sonsi dolang lapen ke othip mate ke mang ponthip avelang seta nili tumke isivet do nang pu chuning rilo bonta alang litum kroi krederlo lasila tumta congress atuma sontak thak arlo pen kache kroi dolo kali pulote joining tika thar kopia phansi amethang LAC pen chithur hai hedetlo puta tiron sangho karjupa dupon APSLC apanta election aveang kupen 2019 pensi Elitum pulo. Elitum chini APSLC ke nonta election commission along registration abala NGO hisab la latum clear cut policy ave program ave ideology ave seta nelitum chuningri u afitame APSLC atumta procredit chot nelitum la rotot CCU puke political party da kanilang mati sike lapen latum Elitum arjulong free kwan hok ne chini ender le alang litum NPP pensi ini ka chiki palam la the Robindro rong pi ke CCU amunit lo la si haura kat pen ki thurji palam le ala se nilu ta amuni fan inut baini fan naga contact lason dolo seta NPP pulote la ta kapre ka hormulo athe NPP ke neda pudu notice lo neda constituent mati la pen neda bang ke BJP a constituent mati nasi NPP pen direct ke doi po bangke neli tum kroi da sta NPP atum si kroi reji top leader atu ada angsong atum konrat sang matum si kroi reji antila nona tum candidate dupo long pita baitha lang suta dupo difu da dupo bokayan da dupo lapen ke ha egane haura kata lo neli tum dupo Nilitum ASDC penta alongtin constituency alongta parjab dunpo setame nonamat ke bang phuamen pangdak pon pelang puta terona sangho pachinitu News report Roshan Hanse Karbi Anglong Live Norma lomso phan beer tank tompon iksina Nangletum hithi ka helopen kedam ningka saksak doma dopusita matha ikri humre ignon nangletum adung het kedo Phangcho Enterprise Nanglik tum ladak longek ji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri non MS Phangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelang, Dipu. Puthot birtar juponti igluna
Jengkha khironia long ingnama ingnar katang nak pen adona long kateng kheng da malam ke non het alam kalilo kedam tang pinang ana ningkan penta kumane hem freedom raisi sok sang chupi te kang et alama bangke arjir ding klui penta arjupon manglo aho ingnama ingnar rongar lu 4টা বজাত হাতীটো 3টা হাতী আহিছিলে আহাও গেট পৰা আহিছে যোৱাও গেট পৰা গৈছে তেতিয়া হাতী ফাৰ্ষ্টত আহাটো এফালে ডাইৰেক্ট এইটো মাৰা নাই ডাইৰেক্ট এফালে গৈ কিনে অফিচ ৰুমটোহে মাৰিছে আগৰ পৰাও এনেকৈ আজিলৈ 4বাৰমান হৈ গ'ল ইয়াতে হাতী আহি পেলাই ভাঙি যোৱা Lason tak taksi kedam tanga por hut pen langdam pulote non pen batai playback anke lason si ing nama ing narangsi bangso lem sahem anghap nang phalang note kang verdict pusi pherang ke tuma phan pachini dun phelang pipen mohon teron karbiangong live Pini arni kang sam hidipialong ihum apache bike pen dumper truck ang bong kachetong ajok bike along ke do bang hinia bang phubang phiatum areng ke so a hearing tang raklo Dilai police station ang kang hidipialong pini arni kang sam porphai simalon ihum apache bike pen dumper truck ang bong kachetong ahut bike kate warabang choki hola sarporong asor ilison teram artaning kaning ko rapli pen kachet haptuna bang dipu birla longking hi rong asor samikaing hipiatum areng ke so intang raklo Kachini do na tengke alang litum AS09F 2519 Apache bike pen dipu pen bokajala nat ke dambo mahutsi athengno na tu pen ke bang bom ihum AS09AC 3449 adampara truck pen kachetong dera hutsi laso alam punangkok Areng ke so tuma phan tong se kot pen dilai se ke lang hemalong pondo setame hadaki unidera jok aphitu dipu medical college alongsi toilo pusi chinido Dilai pen Bijoy Rongpi Karbianong live Tangte pini prime time berta ke lapan si kang tonik lo domi thak me kardong